Blow on, blow on. Aduh, belum. Aduh. Jangan gunakan Pak. Ini master rem, bukan master kungfu. Bikinan. Waduh. Hati-hati. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sahabatku. Semoga sahabatku sehat semua ya. Oke, kali ini kita akan unboxing. Waduh, bongkar kardus Benchmark. Waduh, bahasanya si Jerman gitu sahabatku. Benchmark Benchrill 13 mm. Waduh, kardusnya aja udah kelihatan penuh dengan bahasa marketing sahabatku. 36 bulan waranti, kesalahan pabrik. Wah, 36 bulan gratis jasa servis. Wah, 3 bulan gratis part hanya untuk 1 kali. Wah, 3 bulan apa tuh? Diskon 50% pas. Waduh, Ergo Design 350 watt. Kita bongkar aja kardusnya ya, biar gak banyak cincong sahabatku. Oke, apa aja kak isinya? Yang belum ngopi dulu sahabatku. Yang belum makan dulu ya. Ntar cuci tangan, jangan lupa. Jaga kesehatan lah. Jangan lupa cuci tangan. Ini adalah garansi. Dan ini adalah manual box. Waduh, bahasa Indonesia sahabatku, nggak usah takut kayak saya gitu kan. Ada blow on bahasa Inggrisnya, jadi bahasa Indonesia agak paham lah sedikit lah. Oke, kemudian ini parts atau bagian-bagian dari motherboardnya. Oh, kok motherboardnya, mesin boardnya. Oke, ini base meja bawah. Kok base sih? Apa ya? Tumpukan kaki. Wah, bahasanya aneh lagi. Pokoknya itulah tempat yang berdiri. Kemudian ini adalah alas meja untuk kerja. Oke. Kemudian ini adalah tiang. Oh, itu baut-bautnya. Waduh. Ini adalah tiang, tempat dudukan daripada mesin bor sahabatku. Ya. Nanti dipasang seperti ini sahabatku. Oke, dan ini adalah penggerak utama mesin bor duduk Benchmark. Berat juga sahabatku. Geser dikit. Nah, oke sahabatku. Taruh dulu di situ ya. Aduh, ini dinamonya sahabatku. Waduh, pemain utama main bola aja. Oke, kita pasang dulu tiang kedudukannya ya. Kita pasang dulu, kita gunakan baut yang ada. Oke. Jangan berharap dikasih kunci ya sahabatku. Kuncinya mahal daripada baut. Oh, ini adalah cuknya sahabatku. Model cuk seperti ini biasanya sih pasangnya gampang lah, tinggal dipukul doang terus masuk ke dalam. Simpen dulu ya sahabatku ya. Oke. Kita pasang dulu, kita pakai bautnya. Kita pakai bautnya sahabatku ya. Gak usah bosan-bosan sahabatku ya. Nanti saya kerja nanti saya ngoceh ya sahabatku. Oke, kita pasang aja baut-bautnya. Gunakan kunci 12. Kita setting dulu ya agar semua baut terpasang dengan baik. Waduh, ada Kang Amen nih. Aduh, bentar ya. Aduh, ada Kang Amen sahabatku. Oke, lanjut. Kita pasang sahabatku, kita pasang aja. Kita pasang plastiknya sahabatku biar kelihatan baru. Pasang aja. Kemudian kita pasang meja.
Meja untuk tempat dudukan material yang akan dibor. Hop, hampir aja kena jidat tiang. Seperti ini sahabatku pasangnya ya. Meja ini bisa diputar sahabatku, bisa dimiringkan kiri kanan 360 derajat lah bisa lah, tapi harus pakai kunci 19 sahabatku. Udahlah, nggak banyak cincong, kita pasang aja mesinnya biar nggak pada bosen. Saya juga bosen ngomongnya ya. Kita pasang aja mesinnya sahabatku. Oke, kita pasang langsung. Waduh, blow on. Aduh, belum dibuka itunya, masih dikunci, masih ada bautnya sahabatku. Kita buka baut yang ini ya. Baut yang ini kita buka dulu. Saya lupa itu ada 2 baut untuk mengunci mesin ini pada tiang sahabatku. Aduh, hampir. Kita buka dulu sahabatku. Oke, kita pasang sahabatku. Ya, aman baru. Oke. Kemudian kita kencangkan bautnya sahabatku. Baut L ya, L tanam ya itu ya. Cuma 2 biji sahabatku. Kita lihat pulinya dulu ya. Isinya apa aja sih? Kita buka dulu. Waduh. Oke, ini adalah pulinya sahabatku. Puli penggerak atau penghubung antara dinamo dengan posisi cuk. Waduh, cuk. Ada 5 kecepatan pada motor dan 5 kecepatan pada bor. Waduh, susah banget bahasanya. Maklum bukan orang teknik sahabatku, tukang cendol suruh ngesul unboxing. Udahlah, maksudnya seperti itu sahabatku ya. Bisa disetel sahabatku ya. Speednya ya, tapi manual dengan cara memindahkan bel sahabatku. Oke, kita kencangkan dulu 2 baut ini ya sahabatku ya, baut tanam, baut L, biar nggak kemana-mana. Nah, baut ini tadi yang lupa saya pasang sahabatku. Pasang aja biar aman. Kalau baut ini, baut kunci L-nya disediakan sahabatku. Masuk dalam kelengkapan pada penjualan dalam box. Wah, kan. Oke, kita kenyangkan sahabatku. Oke, dicek, jangan sampai goyang sahabatku, repot urusannya. Joget-joget lagi, pokoknya ngebor malah joget-joget. Oke, sudah cukup kuat dan kencang. Kemudian kita bahas satu-satu ya. Kita bahas satu persatu. Beginilah penampakannya sahabatku. Maaf ya bongkarnya malam-malam, maklumin dah, aduh tadi siang habis nyuci, habis jemur sahabatku, nggak baru sempet hari ini, maaf ya. Oke, ini adalah penampakannya. Nah, kesana dulu ya.
Ini adalah panduan posisi bel. Jadi ada posisi 1, 2, 3, 4, 5. Nah ini berpengaruh pada RPM. RPM jadi rotating per minute dari putaran. Jadi kalau misalnya sahabatku pengen kecepatan cepat atau lambat gitu. Kalau ngeliat posisi dari ini, dia bisa 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kalau dari itu ada di 3 ya. Jadi 3 pulinya ya. 3 seperti ini sahabat. Ya. Jadi dia bermain di 1280 50 Hz. 50 Hz ini jadi frekuensi voltasenya di 80 atau 60, tergantung. Kalau misalnya 60 dia bisa 1530 ya. Begitu sahabatku ya. Oke, ini pulinya, ini motornya. Lihat motornya ya, motornya power 350 watt, full 4, hanya 1, RPM nya 1420, kelasnya kelas B, ampernya 1,6 ampere, AC-nya 15 Hz, 220 volt, single pass. Seperti ini sahabat, apa kanan ya. Oke, sekali ya sahabatku. Baik sahabatku, kita mulai pasang mata cuk atau mata cuk pada mesin ini ya. Perhatikan ya, ini seperti ini nih. Oke, kita lihat dulu lah kelengkapannya lah. Bisa maning, bisa ada stang ya, stang. Oke, posisi tombol on off seperti ini sahabatku ya. Oke, kemudian pada meja, pada kepalikan material yang akan dibor, dia bisa disetel miring kiri kanan. Di sini ada derajatnya berapa aja, tapi sayang cuma stiker ya. Ya maklumin aja lah sesuai dengan harga ya. Oke, ada derajatnya ya. Dan untuk mengunci kita gunakan, sayang jadi ribet, akhirnya harusnya cuk gitu aja atau model jadi kurang fleksibel. Jadi harus gunakan kunci 19 sahabatnya. Seperti ini sahabatnya. Mulai pasang cuk pada mesin ini. Caranya dipukul aja. Oke. Nah, keras sahabatku. Ya, gunakan palu karet atau palu plastik ya. Nah, gunakan yang lain ya. Oke. Nah, jadi ini pengunci pada saat pengunci sahabatku. Ini pengunci pada saat berubah speed bor stangnya. Oke, jadi seperti ini dikendorkan, kemudian bisa digeser nih, bisa digeser, saya geser seperti ini. Di atas berubah, tinggal geser gitu sahabatku ya. Oke ya, gitu ya. Oke, selesai sudah. Demikian sahabatku, bongkar kardus hari ini untuk bench drill dari Benchworks 13 mm 350 watt. Terima kasih telah menyaksikan video ini tanpa di skip. Tetap sehat, tetap semangat, tetap kreatif. Jangan lupa subscribe, nyalakan loncengnya sahabatku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.